jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ laiˉ taw htaꞈ g'aw leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon saˍ laꞈ lonˉ te leh maˍ laˇ sheˍ laˇ sheˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ meˬ tuˬ mehˍ tuˬ laˇ-oˆ, hehˇ yuˬ k'awꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, a menˬ. Haˍleˍluˇyaˍ, a menˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve laꞈ sheh Yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, tcuh hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ ti laiˉ kaꞈ guiˇ toˇ kuiˬ lo kaꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chi chiˉ maˬ maˬ yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ awˬ hiˉ g'aˇ teˇ kaꞈ tiˉ mui taˍ htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ dawˇ hk'aˇ te leh dawˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw k'ai ve vaiˇ jaˇ, dawˇ ve te ve kaꞈ vaiˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Chaw yaˇ g'uiˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ha lehˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, kanˉ kiˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, dawˇ ha chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, dawˇ teꞈ gaˇ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, teꞈ chiˉ maˇ shaˉ naiˬ te leh, a shu yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ, nyi ma sha chehˇ ve oˇ hk'e ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh buiˇ teˇ nyi kaꞈ k'o, g'a suh leh awˬ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ chaw yaˇ maˇ oˬ ve awˬ lawn chi maˇ dawˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ nyi. Maˇ dawˇ nyi ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi shawˉ ve hpaꞈ nyi hpiˇ nyi ve k'oˆ ve mehˆ hk'oˆ mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ceh dawˇ nyi gaˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ laˇ kaꞈ, yaꞈ piˇ yaꞈ nyi ngaˬ g'a paw sha, yaꞈ nyi ngaˬ g'a hk'aˬ caˇ, yaꞈ nyi ngaˬ taˇ pyawˬ g'a te toˇ, yaꞈ nyi ngaˬ g'a caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh ngaˬ zuhꞈ mehˍ ca zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh ngaˬ laiˉ ceuˬ hpawˇ ngaˬ miˬguiˬ taˇ pyawˬ ngaˬ g'a te chehˇ k'o, yaꞈ piˇ-oˬ k'oˆ leh chi hk'e ceh laꞈ naw suh ceh dawˇ tehˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ jaˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le ngaˬ hui nyi sha. Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˉ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo, chaw paw chaw sha teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ na shiˍ. Tuꞈ ve hkanˍ ve nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, g'aˇ hteꞈ hawˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui ve mawˇ jeˬ lehˬ kuiˇ k'ai peuˬ. Nawˬ hui ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ pfuhˇ shehˍ ma caˇ peuˬ. Nawˬ hui ve hpu shi htawˇ yawˇ caˇ peuˬ. Yawˇ caˇ ve oˇ ve lehˬ, nawˬ hui ve venˇbaˆ te ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, aˬ miˍ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi teˇ nyi, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ hui mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ ponˬ g'a. Paw sha ve haˍ g'awˇ ve teˇ ceuˬ le le teˇ htaiˍ le le chaw yaˇ chi maˇ ponˬ g'a. Leuˉ leh paw sha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ a ve chi, hpu shi mawˇ jeˬ shaw hpoˆ a ve chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi awˬ pon shaw hpoˆ a ve ce. Hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui awˬ pon hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chi awˬ pfuhˇ shehˍ ma hk'e le k'awꞈ hpehꞈ e leh, yawˇ hui ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ tuˬ ve k'oˆ ve meh. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'oˆ ve chi ve moˍ naˆ hoꞈ yoˬ. Moˍ naˆ hoꞈ chi aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ leh, awˬ pfuhˇ shehˍ ma htawˇ kaꞈ maˇ suh ve yoˬ. Chaw yaˇ htawˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve co ha teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ to awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a leh, yeˬ jaˇ ve awˬ to htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ leh, co co taiˍ taiˍ lo awˬ to leh, co ha leh awˬ to cawˬ taˍ ve awˬ to chi htaꞈ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh, aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo baˬ keu leh, oˇ kaꞈ taˇ hkui taˇ vaˇ fawˆ mehˍ ve g'a hkanˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Awˬ leh meuˇ k'o moˍ naˆ hoꞈ lonˉ k'oˆ ve teˇ maˬ chi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ law a ve meh. Chi hk'a shuˍ shuˍ teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ law a ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ laˬ tcuh gaˇ jaˇ, taˆ e tcuh gaˇ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha yeˇ hkanˍ leh ngaˬ hui awˬ pon yawˇ kanˉ te laˇ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ paˍ sheˆ paˍ teˇ hpaˍ teh miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha teh taˍ ve maꞈ paˍ sheˆ paˍ ve teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a gaˬ ve. Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 4 maˬ kaˉ naˉ ehˉ 9 htaꞈ g'aw shaˍ. Nyi ma hk'aw tuꞈ chehˇ, tuꞈ hkanˍ chehˇ-oˆ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ leh hk'aˇ chehˇ-oˆ. paˇ hawˬ kehˉ hawˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui g'uiˬ yawˬ ve lehˬ, nyi ma hk'awꞈ dawˇ haˍ leh hk'aˇ ve htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Nawˬ hui ve ha lehˬ tuˬ leh dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ k'awꞈ paˇ piˇ-oˆ ce. Chi beuꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu awˬ to g'a caˇ g'a dawˬ leh hpehꞈ sha chehˇ-oˆ hk'e yoˬ k'oˆ leh, oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ uiˉ hkuiꞈ caˇ leh te k'ai chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ g'a k'o ha lehˬ ve le. Taˇ pyawˬ g'a te k'o ha lehˬ ve, tcuh dawˬ shu dawˬ ve, haˉ chawˇ haˉ paˍ te ve miˬguiˬ taˇ pyawˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kaꞈ, oˇ ve htaꞈ te chehˇ k'o miˬguiˬ chaw yaˇ ha lehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ-oˆ k'oˆ ve nyi ma hk'aw lo dawˇ haˍ leh hk'aˇ chehˇ-oˆ k'oˆ ve mehˍ. Paˇ hawˬ kehˉ hawˬ chehˇ-oˆ. G'uiˬ yawˬ ve chi awˬ dawˇ haˍ leh hk'aˇ ve htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ teˇ nyi awˬ pon oˇ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, paˇ hawˬ kehˉ hawˬ ve maˇ g'a hpehꞈ leh, chi teˇ hkui G'uiˬsha paˇ hawˬ kehˉ hawˬ tcuh gaˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo paˇ hawˬ kehˉ hawˬ leh k'awꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ la leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo te taˍ ve htaꞈ dawˇ haˍ leh, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ nyi ma tuꞈ hkanˍ jaˇ, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ leh hk'aˇ chehˇ leh, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le htaꞈ mawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi beuꞈ kehˉ hawˬ paˇ hawˬ law k'o teˇ nyi k'o, nyi ma sha leh ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ha lehˬ dawˇ sha leh, chi beuꞈ g'uiˬ yawˬ chehˇ k'o teˇ nyi k'o, Haˍleˍluˍyaˍ, Amenˍ. A mehˍ haˉ htawˇ kaꞈ a viˉ shaˍ laꞈ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu taw teˇ taw peuˬ teˇ taw htaꞈ cuˇ leh, co ha hpawˇ lo caˉ daꞈ ve, co ha hpawˇ lo a yiˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ kaˇ g'a k'awꞈ na k'ai peuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi g'a kehˉ hawˬ paˇ hawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon, kehˉ hawˬ paˇ hawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ law taˍ tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ co ha cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ co ha htaꞈ sheˉ lai leh yawˇ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve. Yaˍkoˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 5 maˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ keu taˍ, keu laˇ ve co ha htaꞈ yawˇ sheˉ lai jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi lehˬ, hk'e liˇ bvuhꞈ taˍ ve tehꞈ dawˇ ve laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo co ha k'oˆ ve teˇ maˬ keu a laˇ ve, co ha oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha sheˉ lai ve, co ha oˇ ve teˇ maˬ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo maˇ k'ai tcuh gaˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Co ha awˬ pon kanˉ maˇ te, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'awˇ peˍ bvuhˆ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a htawˇ nyi g'a shoˆ nyi chehˇ ve awˬ to, chi ve awˬ pon ceh maˇ oˬ ve miˬguiˬ chaw yaˇ chi hk'e te kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ teˇ nyi shehˆ pawˆ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi teˇ pawehˇ kaꞈ Liꞈ hpu maˇ g'aw ve chaw kaꞈ pehˬ jaˇ. Iˉ kaˆ awˬ 10 pawˆ dawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ shehˆ pawehˇ kaꞈ maˇ na ve chaw. Bon jaˇ, Haˍleˍluˇyaˍ, Aˍmenˍ. Tcuhˉ kuiˬ chi awˬ chaw yaˇ chaw co ha awˬ pon kanˉ maˇ te. Awˬ to awˬ pon ceh kanˉ te chehˇ ve, awˬ to chi awˬ 70 hk'awꞈ 80 hk'awꞈ a shaꞈ zuhˬ jaˇ-oˬ kaꞈ 90 hk'awꞈ k'o g'a suh tuˬ yoˬ. 80 hk'awꞈ maˇ gaˬ kaꞈ g'a suh la ve pehˬ jaˇ chaw, 70 hk'awꞈ maˇ suh maˇ cawˬ kaꞈ g'a suh k'ai jaˇ-oˬ chaw, 60 hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ kaꞈ g'a suh k'ai jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awehꞈ leuˉ a sheˍ leh naˍ, ka naˆ ehˉ kaꞈ k'awꞈ shawˍ a nyi sheˍ. Tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, 80 hk'awehꞈ ceh g'a chehˇ ve k'o, maˇ heˆ k'o 70 hk'awehꞈ ceh g'a chehˇ ve k'oˆ leh, chi teˇ hkui hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve le k'awꞈ g'aw taˆ a nyi, chehˇ sha puiˉ leh, co zuhˬ miˇ zuhˬ k'oˆ ve maˇ maˇ g'a chehˇ law k'o kaꞈ, co ha awˬ pon kanˉ maˇ te k'oˆ ve chaw yaˇ chi a, bon yehˬ te ve k'o, chaw taˇ paˍ pehˬ jaˇ. Bon yehˬ awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ bon yehˬ lonˉ te a k'o caˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chaw awˬ moˍ awˬ meuˍ awˬ sheˉ g'aˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ geh awˬ hpoˆ caˇ k'o bon yehˬ daꞈ jaˇ k'o, oˇ ve htaꞈ ceh ha lehˬ ve, oˇ ve htaꞈ ha lehˬ tuˬ maˇ loˍ, bon yehˬ ha lehˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Awˬ ha hpu ve bon yehˬ htaꞈ ha lehˬ tcuh gaˇ ve awˬ ha caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ geh awˬ hpoˆ caˇ k'o bon yehˬ daꞈ jaˇ k'o, oˇ ve htaꞈ ceh ha lehˬ ve, oˇ ve htaꞈ ha lehˬ tuˬ maˇ loˍ, bon yehˬ ha lehˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Awˬ ha hpu ve bon yehˬ htaꞈ ha lehˬ tcuh gaˇ ve Awˬ ha hpu bon yehˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve co ha k'oˆ ve mehˍ, co ha. Awˬ to aꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, ngaˬ hui ve co ha k'oˆ ve mehˍ, Awˬ ha hpu bon yehˬ chi a. Maˇ shiˍ k'o ngaˬ hui ve awˬ to chi ve aꞈ k'oˆ peuˬ a. Ngaˬ hui ve co ha k'oˆ ve mehˍ, Awˬ ha hpu ve bon yehˬ. Awˬ ha hpu ve bon yehˬ chi co to taiˍ taiˍ yeˬ ve. Haˍleˍluˆyaˍ, Aˍmenˍ. Hk'e k'o chaw yaˇ cawˬ co ha awˬ pon kanˉ te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 maˬ ka naˆ 7 htaꞈ nyi nyi sheˍ. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ shaˉ meuˆ keu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ. Chaw yaˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ shaˉ meuˆ keu piˇ ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ shaˉ chi ve awˬ pon ngaˬ hui kanˉ g'a te cawˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ shaˉ chi awˬ co ha hpehꞈ ve yoˬ, co ha. Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, jeꞈ ceh tiˉ maˇ k'oˆ, jeꞈ meuˇ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te ve k'oˆ ve mehˍ. Chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te g'a tuˬ chaw, jeꞈ chi meuˇ ve g'a cawˬ ve, daꞈ kehˬ ve meuˇ ve, suhˉ hpaˍ awˬ peuˬ taˆ shehˆ shiˍ maˇ hkawꞈ hk'awꞈ ve meuˇ jeꞈ meuˇ meuˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve teˇ geh yuˬ hpawˇ a leh iˉ kaˆ keu a leh, oˇ k'o, oˇ ve k'o neˇ jaˇ ve le. Nawˬ neˇ te g'a ve, jeꞈ hk'aw pui aꞈ yuˬ leh te g'a ve maˇ heˆ. Haˉ pui leh sheh shiˍ cawˬ ve jeꞈ aꞈ yuˬ te ve maˇ heˆ. Jeꞈ meuˇ htaꞈ yuˬ leh te g'a ve k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw chaw yaˇ awˬ hk'aw lo keu piˇ a ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ shaˉ k'oˆ ve chi awˬ co ha k'oˆ ve mehˍ, co ha, co ha hpehꞈ la ve, chi ve awˬ G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo tawˆ e a ve awˬ shaˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve awˬ shaˉ chi awˬ co ha hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, chi ve htaꞈ G'uiˬsha sheˉ lai ve Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 9 maˬ ka naˆ ehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, teꞈ chehˇ ve chaw lehˬ, yawˇ g'a suh tuˬ ve htaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh peuˬ ve chaw lehˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Yawˇ hui awˬ pon teꞈ chiˉ laꞈ shawˍ maˇ k'awꞈ cawˬ. Yawˇ hui htaꞈ shu leuˆ k'ai ve yoˬ ce. Chaw dawˇ law gaˇ law tuˬ maˇ cawˬ le, chaw chi teˇ g'aˇ-oˬ. Chaw yaˇ chaw teꞈ chehˇ a kaꞈ g'a suh tuˬ chi awˬ maˇ shiˍ tehꞈ tehꞈ ve awˬ maˇ heˆ, shiˍ a ve, shiˍ a ve htaꞈ leuˆ baˬ chehˇ ve, leuˆ baˬ chehˇ ve, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ baˬ chehˇ ve, g'a suh tuˬ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ leuˆ baˬ chehˇ ve a pa taw, nyi ma uiˍ ve chaw kaꞈ laˬ ve, shu aꞈ deˇ ve, shu aꞈ hk'aiˉ ve, shu aꞈ beuꞈ ve, caˍ jaˇ ve, nyi ma uiˍ ve chaw kaꞈ laˬ ve mehˍ. Yawˇ suh tuˬ ve yawˇ shiˍ a htawˇ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nawˇ gaˇ leuˆ baˬ ve a pa taw le. Suh laˇ law k'o teꞈ chiˉ maˇ shiˍ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma hehˉ hk'aˬ ma jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ a kaꞈ, htaiˇ chaw teˇ hpaˍ k'o, suh laˇ law k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ piˇ ve law k'oˆ ve, aˬ miˍ tuˉ baˬ ve mehˍ. Aˬ miˍ tuˉ baˬ ve law mehˍ. Hk'e k'o, lawˇ kiˍ yaˇ chi awˬ aˬ miˍ tuˉ baˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ k'o ca tuˍ piˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ shiˍ-oˬ ve yoˬ suh k'o, teꞈ chiˉ laꞈ shawˍ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, yawˇ aꞈ kaꞈ leuˆ k'ai ve k'oˆ ve mehˍ. Leuˆ k'ai ve k'oˆ ve mehˍ, suh ve chaw htaꞈ g'a suh tuˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ-oˬ ve, teꞈ chiˉ laꞈ shawˍ maˇ cawˬ ve, shu leuˆ k'ai ve k'oˆ ve. Chi ve awˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ piˇ gaˇ law k'o, yaꞈ nyi awˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na mehˆ g'uiˬ nuˉ g'uiˬ shu-e te leh dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la k'oˆ ve chi awˬ yoˬ mehˍ. Laꞈ shaw cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te k'oˆ ve chi, co ha awˬ pon kanˉ te k'oˆ ve kaꞈ chi kaꞈ teˇ maˬ yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 146 kaˇ naˉ ehˉ 4 htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. Yawˇ hui suh ve teˇ yanˇ jeꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai leh, yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ mehˉ k'ai ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve uˉ nawꞈ nehˆ nyi ma shiˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ mehˉ k'ai ve mehˍ. Leuˉ-a ve chi co ha teˇ maˬ ceh leuˉ-a ve, co ha teˇ maˬ ceh tiˉ leuˉ-a ve, co ha chaw mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ, yaꞈ hk'aˇ co ha chaw cawˬ tehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw cawˬ tehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ to chi awˬ jeꞈ mui k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve, jeꞈ mui k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve, jeꞈ k'awꞈ diˬ pui hpehꞈ ve, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ ve, nyi ma shiˍ dawˇ hk'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ ve, co ha teˇ maˬ ceh tiˉ leuˉ-a ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi hk'e te shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 19 htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. Nawˬ miˬguiˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ, awˬ g'a caˇ tuˬ naˍ k'aꞈ pui hk'oˆ lo kuiˬ maˇ tawˆ la, kuiˬ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ htaꞈ jeꞈ yuˬ te taˍ ve pa taw, jeꞈ lo nawˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ k'oˆ-a ve hk'e le maˇ k'awꞈ hpfuhˆ leh hk'a peu-eˬ hpehꞈ-e ve, chaw yaˇ ve awˬ to chi awˬ jeꞈ aꞈ yuˬ te ve pa taw, jeꞈ g'a k'awꞈ hpehꞈ-e ve k'oˆ teˇ maˬ, chi teˇ maˬ yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ taˍ hpaˍ htaˇ chi awˬ, chi beuꞈ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'e le te peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˍ hk'awˇ hk'aw lo teꞈ ve awˬ shaˉ meuˆ keu piˇ ve le hk'e te leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, Aˍdanˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te kaꞈ paw le. Aˍdanˍ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ k'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ chaw Aˍdanˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Aˍdanˍ tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o Aˍdanˍ chi oˇ htaˇ a shaꞈ maˇ g'a teꞈ jaw. Chaw yaˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ maˇ keuˆ la jaw ve awˬ yanˇ, naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ chaw yaˇ awˬ yawˇ yoˬ. Jeꞈ aꞈ yuˬ te leh hpehꞈ la ve Aˍdanˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve teꞈ ve awˬ shaˉ chaw yaˇ hpehꞈ la ve, chaw yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh ponˬ leuˉ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha k'awꞈ hkeu piˇ-a leh, miˬguiˬ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve g'a suh tuˬ ve, chaw yaˇ hpehꞈ la ve hk'e le, g'a k'awꞈ suh tuˬ ve awˬ nyi cawˬ ve, teˇ g'aˇ le le maˇ ponˬ. Teˇ g'aˇ le le maˇ ponˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 19 leh 20 htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aw nyi shaˍ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nyiˇ ceuˬ ceuˬ kaꞈ g'a suh tuˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ lehˬ to nuˇ to shaˆ aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ awˬ pon teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, hk'a shuˍ shuˍ jeꞈ meu k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ hui jeꞈ meu hk'aw tawˆ la taˍ ve hk'e, jeꞈ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ yoˬ. To nuˇ to shaˆ leh chaw yaˇ awˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve ce chi teˇ maˬ chi a, jeꞈ aꞈ yuˬ te taˍ ve htaꞈ pa taw, jeꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ kaꞈ hk'a shuˍ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ ve, nyiˇ ceuˬ ceuˬ kaꞈ g'a suh k'ai tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ k'oˆ a ve le. Chaw yaˇ chi htawˇ kaꞈ to nuˇ to shaˆ aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve maˇ heˆ ce. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ huiˉ maˬ awˬ pon teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ce. Chi htaꞈ pa taw, to nuˇ to shaˆ awˬ to cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ co ha maˇ cawˬ. Peu daꞈ ve teˇ maˬ chi awˬ chaw yaˇ chi awˬ co ha cawˬ leh co ha a shaꞈ kaꞈ cawˬ a ve, a shaꞈ kaꞈ cawˬ leh co ha kaꞈ cawˬ a ve, co ha cawˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ maˬ peu daꞈ ve. Hk'e k'o, to nuˇ to shaˆ chaw G'uiˬsha ve yawˇ ve teꞈ chehˇ ve awˬ shaˉ maˇ meuˆ keu piˇ, chaw yaˇ ceh meuˆ keu piˇ a ve. To nuˇ to shaˆ chi awˬ chaw yaˇ kaꞈ tehˆ daꞈ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve, jeꞈ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Awˬ htaiˍ nehˬ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ yaˇ g'a hpehꞈ k'ai ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, co tiꞈ ha tiꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha g'a piˇ tcuh gaˇ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ peu laˇ leh, Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ k'o, co ha a shaꞈ teꞈ ve g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ htaiˍ k'awꞈ mvuh la ve. Miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo suh puiˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yawˇbaˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e te dawˇ ve le. Yawˇ hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ leh yonˍ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi shaˍ. Yawˇbaˆ ve, Yawˇbaˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 14 maˬ, kaˉ naˆ 13 leh 15 awˬ hk'aw lo, Nawˬ ngaˬ htaꞈ suh mvuhˇmiˬ hk'aw yuˬ faˉ taˍ laˇ ve hk'e k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ ve le. Nawˬ nyi ma zuhˆ ve mehˉ k'ai htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ yuˬ faˉ taˍ laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ fuiˍ teh taˍ laˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ suh ve k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la hpehꞈ-aw laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ ponˬ htaˇ hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ law taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ kuˬ leh ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ te hpanˍ taˍ ve ngaˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ nyi ma cawˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi-a, a ciˉ ngaˬ hui chaweh k'oˆ k'o, suh ve teˇ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ sheˍ le. Suh ve teˇ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ mehˉ k'ai ve, awˬ leh meuˇ tehꞈ tehꞈ ve maˇ heˆ sheˍ. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chi-a, suh tuˬ ve, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ kaꞈ dawˇ law ve le. Yawˇbaˆ kaꞈ dawˇ law ve, suh ve teˇ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ sheˍ. Chaw laiˉ g'aˇ dawˇ ve chi awˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te g'a te shu maˇ shawˍ, shu shawˍ baˬ laˇ leh, laiˉ ceuˬ hpehꞈ poˬ hpehꞈ poˬ ve a pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shaˉ naˍ-oˬ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ dawˇ leh, suh laˇ k'o peuˬ ve yoˬ ceh tiˉ dawˇ leh, laiˉ ceuˬ ca te suh ve a shu awˬ to htaꞈ, suh ve teˇ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve teˇ maˬ shiˍ-a. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, suhˉ jehˬ ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ shawˍ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, suh k'ai peuˬ htawˇ kaꞈ, dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ shawˍ k'oˆ ve teˇ maˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ suh mvuhˇmiˬ hk'aw yuˬ faˉ taˍ laˇ ve hk'e, yuˬ faˉ taˍ laˇ ve hk'e k'o hk'a Suh mvuhˇmiˬ hk'aw yuˬ faˉ taˍ laˇ ve hk'e k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le. Suh ve chaw teˇ hpaˍ suh mvuhˇmiˬ hk'aw g'a ca chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o paˍraˍtiˇshuˆ k'oˆ lo naˆ oˇ ve kaꞈ co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ yoˬ le, awˬ to maˇ cawˬ sheˍ ve a pa taw, suh ve awˬ hk'aw lo, caˇ laˇ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ a sheˍ ve meh. Awˬ to awˬ suhˉ maˇ g'a sheˍ ceh ceh k'o, suh mvuhˇmiˬ hk'aw g'a chehˇ a ve, suh ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, paˍraˍtiˇshuˆ k'oˆ ve g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ nyi ma zuhˆ ve mehˉ k'ai htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ yuˬ faˉ taˍ laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ suh mvuhˇmiˬ hk'aw yuˬ faˉ taˍ laˇ ve hk'e k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le. Suh ve chaw teˇ hpaˍ suh mvuhˇmiˬ hk'aw g'a ca chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o paˍraˍtiˇshuˆ k'oˆ lo naˆ oˇ ve kaꞈ co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ yoˬ. suh mvuhˇmiˬ yoˬ le. Awˬ to maˇ cawˬ sheˍ ve pa taw, suh ve awˬ hk'aw lo, caˇ laˇ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ a sheˍ ve meh. Awˬ to awˬ suhˉ maˇ g'a sheˍ ceh ceh k'o, suh mvuhˇmiˬ hk'aw g'a chehˇ a ve, suh ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, Paˍraˍdiˇsuˆ k'oˆ ve g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ nyi ma zuhˆ ve mehˉ k'ai htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ yuˬ faˉ taˍ laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ fuiˍ teh taˍ laˇ-oˆ ce Yawˇbaˆ lawˬ aˉ ve. Suh mvuhˇmiˬ hk'aw lo yuˬ faˉ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ k'awꞈ fuiˍ teh laˇ tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ choˬ kaꞈ teˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ suh laˇ k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la hpehꞈ awˬ laˇ kaꞈ na nyi chehˇ ve Yawˇbaˆ. Ngaˬ lehˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ ponˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ lawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw suh mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ yanˇ k'oˆ ve meh. Oˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ lawˬ taˍ tuˬ yoˬ ce. Teꞈ la tuˬ ve awˬ nyi cawˬ ve k'oˆ ve, teꞈ la tuˬ ve awˬ nyi a chi a lawˬ a ve yoˬ yawˇ kaꞈ. Oˇ htaˇ nawˬ kuˬ leh ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ te taˍ ve ngaˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ nyi ma cawˇ tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha kuˬ a laˇ k'o k'awꞈ yaw hk'awꞈ ve teꞈ tu la ve meh laˇ. Teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh, Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 11, kaˇ naˆ ehˉ 25 leh 26 htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ ve htawˇ, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ leh ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a suh. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ yonˍ ve laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o suh kaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve, co ha teꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a oˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ chi ve htaꞈ shiˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve Yawˇbaˆ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 14, kaˇ naˆ ehˉ 15 chi awˬ, Oˇ htaˇ nawˬ kuˬ leh ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ te hpanˍ taˍ ve ngaˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ nyi ma cawˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ, nawˬ kuˬ leh ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ tuˬ loˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ, suh mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ a htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha kuˬ tawˆ la tuˬ ve kuˬ tawˆ leh, co ha oˇ ve htaꞈ kuˬ tawˆ leh, awˬ to awˬ suhˉ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, moˬ cawˬ kuiˬ lo hpuˇ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, tcuhˉ kuiˬ chaw kaꞈ ca paw la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 4 maˬ, kaˇ naˆ ehˉ 15 te leh 17 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ chi hk'e hto laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ g'a k'awꞈ teꞈ tu la ve, kaˇ naˆ ehˉ 16, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha ve behˬ heh ma meuˇ ve awˬ hkawˇ htawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Yawˇbaˆ hui teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ a. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ ve htawˇ, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ leh ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a suh. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ yonˍ ve laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o suh kaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve, co ha teꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a-oˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ chi ve htaꞈ shiˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 ka naˉ 15 chi awˬ, oˇ htaˇ nawˬ kuˬ leh ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ te hpanˍ taˍ ve ngaˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ nyi ma cawˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ, nawˬ kuˬ leh ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ, suh mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ a htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha kuˬ tawˆ la tuˬ ve kuˬ tawˆ leh, co ha oˇ ve htaꞈ kuˬ tawˆ leh, awˬ to awˬ suhˉ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, moˬ cawˬ kuiˬ lo hpuˇ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, tcuhˉ kuiˬ chaw kaꞈ ca paw la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ ehˉ 15 te leh 17 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ chi hk'e hto laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ g'a k'awꞈ teꞈ tu la ve, ka naˉ ehˉ 16, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha ve behˬ heh ma meuˇ ve awˬ hkawˇ htawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Yawˇbaˆ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chaw kaꞈ, Yawˇbaˆ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chaw kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve Yawˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ, Yawˇbaˆ, Moˉseˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, suh peuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hui awˉ lawˉ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve a k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve chaw hk'awꞈ nawˉ e g'a gaˬ e tuˬ ve nyiˇ moˍ teˇ moˍ htaˇ, oˇ ve teˇ moˍ awˉ lawˉ g'a teꞈ tu la sheˍ ve mehˍ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve chaw maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ve chaw maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ g'a teꞈ tu la ve. Chi htaꞈ pa taw, Yawˇbaˆ k'oˆ a ve chi awˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ suh mvuhˇmiˬ hk'aw yuˬ faˉ taˍ laˇ ve hk'e k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le. Chi teˇ hkui awˬ suh mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ faˉ ve Paˍraˍdiˇsuꞈ maˇ teꞈ la sheˍ. Nawˬ nyi ma zuhˆ ve mehˉ k'ai htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ yuˬ faˉ taˍ laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ fuiˍ teh taˍ laˇ, taˍ laˇ-oˆ k'oˆ ve mehˍ. Yawˇbaˆ ve co ha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ G'uiˬsha fuiˍ teh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a yonˍ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ maˇ k'oˆ, oˇ ve teˇ nyi chi awˬ chiˇ taˆ la ve teˇ nyi yoˬ. Ka naˉ ehˉ 14, Yawˇbaˆ 14, ka naˉ ehˉ 14. Chaw teˇ g'aˇ suh ve k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ la hpehꞈ-aw laˇ? Yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ la maˇ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha maˇ te piˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ ponˬ htaˇ hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ law taˍ tuˬ yoˬ. Chiˇ taˆ la ve chaw daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ. Ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ nyi lonˉ, chiˇ taˆ la ve awˬ nyi mehˍ. Chi teˇ hkui maˇ heˆ sheˍ. Ha lehˬ dawˇ sha jaˇ leuˉ jaˇ ve awˬ nyi chi, ca k'awꞈ chiˇ taˆ la ve awˬ nyi htaˇ, moˬ cawˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ ve, chaw suh chaw teꞈ hpuˇ daꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nyiˇ moˍ nyiˇ moˍ kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ to htaꞈ g'a leh hk'a shuˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha yaˇ k'awꞈ hpehꞈ peuˬ ve, teꞈ ve awˬ to teꞈ ve co ha g'a ve co co taiˍ taiˍ teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 16, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ awˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha ve behˬ heh ma meuˇ ve awˬ hkawˇ htawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˍ baꞈ teˇ teꞈ tu laˇ-oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ teꞈ tu la tuˬ maˇ loˍ mehˍ. Awˬ to pui awˬ teꞈ teꞈ chiˇ taˆ ve pa taw le. Yaꞈ hk'aˇ, Paˍraˍdiˇsuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la leh teꞈ la ve, awˬ to awˬ suhˉ g'a ve, oˇ ve ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpi lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh k'oˆ ve chi, suh peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh moˬ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ htaꞈ chi taˆ e, ngaˬ hui htaꞈ chi taˆ e laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui hk'a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh hk'a geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ suh ve teˇ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Chi aꞈ, suh awˬ k'o peu eˬ ve maˇ heˆ k'o, g'a k'awꞈ teꞈ tu la laˇ tuˬ sheˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ teꞈ tu la ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ chi taˆ la htaˇ, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ ponˬ hpiˇ ponˬ laꞈ kaˬ lo chi taˆ e laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ hinˉ hk'awꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui htawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ tu la ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ teꞈ tu la ve chaw suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a baˬ keu tuˬ ve awˬ pon yawˇ hui teꞈ tu la ve yoˬ. Hk'e k'o, teꞈ tu la ve hk'aˬ teˇ kaˬ lo nawˬ chehˇ gaˇ le. Maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi shawˉ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yaꞈ la tcuh gaˇ k'o, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ ngaˬ hui vaiˇ chaweh te tuˬ kaꞈ loˍ ve mehˍ le. Suh ve teˇ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Suh peuˬ a laˇ k'o, suh mvuhˇmiˬ lo g'a ca chehˇ a ve lawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ suh k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ aˉ tehꞈ tehꞈ ve k'o suh k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ pfuhˍ awˬ pi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi k'awꞈ te leh, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˍ awˬ pi oˇ ve chaw suh mvuhˇmiˬ lo hk'a chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ, chi hk'e te kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Suh peuˬ a laˇ k'o, suh mvuhˇmiˬ lo g'a ca chehˇ a ve lawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ suh k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ aˉ tehꞈ tehꞈ ve k'o suh k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ pfuhˍ awˬ pi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi k'awꞈ te leh, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˍ awˬ pi oˇ ve chaw suh mvuhˇmiˬ lo hk'a chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ, chi hk'e te kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ ti nyiˇ maˬ ceh tiˉ yoˬ g'a leuˆ k'ai cawˇ ve chi awˬ, moˬ naˆ hoꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ le. Laꞈ sha paˇ-oˬ, laꞈ mehˍ paˇ ve chaw moˬ naˆ hoꞈ yoˬ. Laꞈ sha paˇ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ k'ai tuˬ le? Hk'aˬ ve teˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ le k'oˆ ve teˇ maˬ, suh gaˇ ve ceh taˇ dawˇ nyi, suh a k'o peu-eˬ ve yoˬ ceh taˇ dawˇ nyi. Chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a ciˉ ciˉ hk'a caw caw mawˬ a laˇ k'o, suh ve aꞈ ceh law chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ pehˬ jaˇ. Suh ve aꞈ ceh law chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ pehˬ jaˇ mehˍ. Ngaˬ ca nyi k'o, teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ-oˬ leh k'oˆ k'o, law caˇ ve ceh k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ teˇ yanˇ le le yawˇ ve kanˉ te tcuh gaˇ ve, i jaˇ kaꞈ bon lawˬ ve, shaˍ tiꞈ hkanˍ ve, G'uiˬsha k'oˆ kaˇ g'aˇ hteꞈ hpiˇ dawˇ te tuˬ loˍ ve, moˬ naˆ hoꞈ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, moˬ naˆ hoꞈ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ nyiˇ kaꞈ tiˉ cawˬ ve law. Suh a laˇ k'o kaꞈ maˇ peu-eˬ sheˍ law. Chi nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ maˇ heˆ k'o teˇ kaˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ cheꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Gawˬ daꞈ dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ le htaꞈ shehˍ k'ai leh, biˇ sheˆ biˇ lawꞈ ve awˬ bon shiˍ htawˇ g'a hkanˍ haꞈ yuˬ caˇ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, A menˬ.